Rimchaksoa pangchate ripengrang mo ia angni gitalgipa video-na, da·o na·simangna anga na·songni accuracy mo, ia nik·en balwachi ba jechiba na·songni aim-rang re·angenga mo, uko maike an·ching head-ona direct ra·angna gita control ka·gen mo. Uani gimin ia video-de ong·gen, da·o na·simang video-ko skip ka·ja joljol niangbo. Mainanoba video-ko na·simang skip ka·ode, banoba nangchongmota aganataniarangko na·simang knarikjawa mo, unode na·simang haida iarangko control ka·na man·janaba donga mo. Uni gimin video-ko video nienggipa sakantin skip ka·ja niode mitelbegen aro gitalgipa mande ong·ode channel-ko subscribe ka·atbo mo. Iakoni anga video gital upload ka·atba gimikna skang nikna man·gen aro video-ko like ka·atpachina sakantikon mol·molatenga mo. Da·o an·ching joljol video-rangni clip-rangko anga mesokatenga, da·o joljol video-na re·angna mo. ए, रहा नहीं जाता। Chong·motan mo, na·simang iako control ka·na gitade, gimikna skang na·simang mai ka·na nanggen, na·simangni setting-rangko nichengna nanggen mo. Hai, an·ching da·o joljol setting-rangona re·angna. Ian setting-de na·simang quick weapon switch button-ko iako mo, jekon anga da·o arrow rike mesokatenga, iako na·simang on ka·bo. Gimik video-na aganatenga mo, iako on ka·na gita nanggen. Iako on ka·o na·simangni accuracy-rang, chong·motan gun-ni accuracy-rang mo, balwao re·angjawa, ian na·simang altuae head-o connect ong·na gita man·gen mo. Una skang aro da·o an·ching sensitivity-rangchiba re·angna, sensitivity. Ian skanggipa na·simang mo general. General-ko 100 donaibo. Anga na·simangna angni video ka·mao upload ka·ba donga, nina gita man·gen, uarangoba apsan agana red dot-koba 100 donaibo mo. Una agre na·simang fire button mo, fire button-ko na·simang 40-oni 60-ona set ka·na gita man·gen mo. Una agre dal·aode na·simangni head nangani chance komigen mo. Uni gimin na·simang donagen aro ia mo quick weapon switch button mo, iako na·simang jemangan on ka·o jakkalna changjaenga ong·ode iako jakkalskabo mo, ba dal·ate donskabo mo. Da·o hai, joljol an·ching clip-rangona re·angna ne, clip baksa explain ka·atna na·simang nibo. Iano anga joljol kateming goenga nikama. Kateming goa ino baksana nibo, ia angni running-ko nibo, aro ua weapon switch button-ko mo. Katjoljol, gojoljol, aro quick weapon switch button-koba anga jakkalatenga mo. Nike gobo, chong·motan accurate ong·ani bang·en, na·simang accuracy ong·jawa ne, na·simang gun-rang recoil ka·jawa, direct skona re·ani chance donga nike go. Ina bate nambatgipa na·song accurate-kode man·jawa ne, chong·motan ian na·simang nike katjoljole gona man·bana, agre accuracy nambata accuracy-kode, control accuracy-kode man·jawa. Ian gimikna bate nambatgipa ong·a, na·simang iako practice ka·bo mo. Unode na·simangni head chong·motan nanggen, chong·motan M18 da·ode range-rang komiata aro accuracy-rangko cut ka·a mo, uni gimin na·simang head nangatna neng·gengen mo, da·ode video-ko niani na·simang altuaen man·gen mo. Uni gimin mai ka·na nanggen na·simang, nike inoba meso, ia clip-oba niangbo joljol kateming goenga mo. Nike na·simangba gona gita nanggen. Unode na·simangni head nangani chance donga mo. Unode na·simang ronggni guli donga dokna ianode mo, ia do guli bala ronggni M18-de. Uani uno na·simang rongsaon siatna man·aigen mo, ia tips-rangko jakkalode. Chong·motan da·ode sijaenggenba mo na·songni gundarangko. Ino nibo ia clip-o anga joljol running ka·eming katjoljoleming goenga nibo angni katgipako on·titiba angan neng·takatja mo, nike na·simangba gona gita nanggen mo. Iako ja·rike na·simang jakkalaode na·simangni guli ronggnio sijaenga mande mo, da·o rongsaon siaigen mo. Iasan da·alni video-de, video-ko namnikode like ka·atbo mo, aro gitalgipa mande ong·ode channel-ko subscribe ka·atbo, aro na·simang mingsa mol·molatenga mo, na·simang jemangan video-ko niachim video-ko share ka·atbo mo, jemangan Free Fire kal·engachim na·simangni ripengrang, uanaba share ka·atbo, bisongba nike gona gita man·gen, aro re·baenggipa video-de uan weapon quick switch button-ko jakkalani gimin ong·gen ne. Iasan da·alni video-de, nienggipa sakantikon mitela mo.